An outbreak of fire has on Wednesday destroyed a house and damaged many household items in the village of Mandinari in the West Coast region. A lot of household properties were identified to have been destroyed in the fire, including a freezer, household furniture, among other valuables. Fatou Sane, the victim of the fire outbreak, told these reporters that the fire started around 2 a.m. while she was asleep with her children in the house. Dimbaa bota ɲaamiŋ, m be laariŋ m be siinoo le doroŋ, nte ŋa a je dimbaa bota n na saaloo to, dimbaa be mala la. A tara m maŋ a kalamata m be siinoo le. Fo finjaloo ye m maa, finjaloo ye m maa waatoo miŋ na m barata. N wulita n loota bundaa to, ŋa a je dimbaa be sele la santo. A be mala la a niŋ semboo. Bituŋ wo le ɲaama m fanaŋ borita, n taata n na dindiŋolu la bundaa yele. Ŋa n na dindiŋolu bee fintindi. Fatou added that they cannot determine the root cause of the fire. Dimbaa la boo n te a fo noo la. Kaatu a tara m be siinoo le kono, m barata ŋa dimbaa je n na buŋ kono. Haa. N te dimbaa la boo fo noo la. Kaatu m maŋ a kalamata, m be siinoo le. Comme ça fait finjaloo le nte fanaŋ maa doroŋ, m barata wulita. Waatoo a tara janniŋ a be semboo soto la, m borita, n taata n diŋolu kamma, ka i fintindi. Haa. She further thanked her neighbors for the help in putting out the fire before the arrival of the firefighters. Kabiriŋ dimbaa bota de, ŋa dimbaalu fintindi le. Kabiriŋ ŋa i fintindi, n ko n na sunkutundiŋo ye bori a ye moolu la daalu konkoŋ, ka i kuni. N ko ɲiŋ doo fanaŋ ye bori a ye sawuŋ jaŋ, minnu be n kooma jaŋ, a ye wolu fanaŋ kumandi. N ko doo fanaŋ ye bori a ye taa teŋ, a ye wuuru puru moolu ye finti naŋ. Kabiriŋ i ye wo wuuroo ke doroŋ, a tara moolu fintita naŋ, doo borita taata jaameŋo to. Suuta sallaalu minnu bi jee, wolu fanaŋ niŋ boroo naata puru ka m maakoyi, ka weeroolu teyi, ka paranteeroolu teyi, puru ka duŋ jee, puru ka dimbaa faa. Waatoo le saayiŋ wolu bee naata naŋ ka firemanolu call. Wolu naata, janniŋ wolu ka naa bari a tara de n siiɲoolu, ŋa a la tentii la karoo la, kaatu janniŋ firemanolu ka naa a tara n siiɲoolu wolu ye dimbaa semboo talaa. Haa. Fatou Sane pleads to the government and other philanthropists to come to her aid. Reporting for Kerr Fatou, I am Fatou Silla.